Ya, halo YouTube, ketemu lagi sama saya Pilot Ngapak. Di video kali ini kita mau unboxing drone yang lupa di unboxing ya. Soalnya kemarin Pilot Ngapak lagi males-malesnya unboxing drone, sekalinya dapat drone langsung dimainin terus lupa di unboxing. Ya, ini dia drone-nya bro. Ini dari Full Speed RC ya bro ya. Langsung dari Full Speed RC-nya. Link pembeliannya bisa dilihat di kolom deskripsi bro. Ya oke, ini Full Speed RC dari Full Speed ya, Full Speed Leader 120 bro. Jadi si drone ini tuh bentuknya mirip FlyX, cuma dia cover pelindung ESC sama pelindung komponen controllernya tuh nggak pakai aluminium seperti FlyX, jadi lebih ringan bro. Kita unboxing sekarang aja ya bro ya. Di dalamnya tuh isinya apa aja, kita unboxing sekarang aja. Ya ini emang paketannya kayak gini bro. Jadi dari sononya tuh nggak ada segelnya, cuma kayak gini doang. Ya, yang pertama kita dapat baterai. Baterainya tuh 2S 500 mAh. Dia pakai JST merah bro. Terus di sini ada velcro juga. Sebenarnya velcro-nya tuh belum terpasang, cuma ini udah dipasang sama Pilot Ngapak ya bro ya. Ini baterainya 500 mAh 2S 50C karenya bro, ini baterainya. Terus di dalamnya kita dapat spare propeller. Ini spare propellernya 4 biji. Terus dapat velcro buat ngikat baterainya ya bro ya. Cuma ini Pilot Ngapak nggak pakai ini soalnya agak ribet juga kalau pakai velcro di micro drone atau micro quadcopter racing, itu nggak enak bro. Terus di dalam kita dapat ini semacam bubble wrap, cuma bukan bubble wrap, pelindung ya bro. Ini drone-nya kayak gini bro. Ini drone-nya udah sedikit dimodif sama Pilot Ngapak. Yang pertama modifannya tuh angle kameranya tuh udah dinaikin sedikit sama Pilot Ngapak, soalnya bawaan dari pabrikannya tuh angle kameranya tuh agak nunduk. Jadi kalau misalkan kita main akro sedikit lihat ke bawah ya bro ya, kalau misalkan pakai drone ini di pabrikannya. Ya terus di sini dimodif lagi sama Pilot Ngapak. Pilot Ngapak ini pakai soket baterainya pakai XT30 bro. Ini pakai XT30. Udah itu aja modifannya. Bawaannya tuh dia pakai FR Sky, udah include buzzer. Ini pakai Omnibus F3 flight controllernya. Terus ESC-nya tuh yang ngeri banget, ESC-nya pakai 20 ampere. Ini support 4S kayaknya deh bro. Cuma ini motornya pakai 1104 7500 kV. Itu nggak support pakai 4S, support pakai 3S, cuma nggak support pakai 4S bro. Jadi udah dicobain sama Pilot Ngapak juga. Ini pakai baterai 3S, speednya tuh ngeri banget, beneran ngeri banget. Ya ini drone salah satu, kalau menurut Pilot Ngapak tuh micro drone terbaik di tahun 2017. Salah satunya tuh ini bro, Leader 120 dengan harga di bawah 2 juta ya bro ya, kalau misalkan dari pabrikannya. Ini dari Full Speed RC langsung. Ini harganya di bawah 2 juta, sekitar 1,7 1,8 jutaan lah. Ini udah lengkap banget, udah pakai motor 1104, ESC-nya dia pakai 20 ampere, ngeri banget. Flight controllernya pakai F3 Omnibus ya bro ya. Udah support OSD dan di dalamnya tuh udah include OSD juga. Udah kameranya tuh udah OSD. Oh ya, ini kameranya dia pakai 600 TVL 25 mW, cuma dengan power VTX 25 mW aja ini udah sekitar satu lapangan lebih sedikit. Dia masih jelas bro untuk signal FPV-nya ya. Untuk sinyal FPV-nya masih jelas. Ini FR Sky juga sekitar satu lapangan lah. Dari ujung lapangan ke ujung lapangan dia masih nyampe. Kalau misalkan kita pakai Taranis atau mau Taranis X9D mau Ki X7 itu sekitar 120 meteran dia masih nyampe. Pilot Ngapak udah nyobain sendiri juga. Terus di sini udah include buzzernya tuh dia pakai buzzer kecil, micro buzzer, cuma bunyinya tuh kenceng banget, sangat ngebantu banget kalau misalkan kita jatuhin drone ini tuh di tengah lapangan. Jadi kalau misalkan habis main FPV terus crash di tengah lapangan, asalkan baterainya belum lepas tuh dia suaranya tuh sekitar 50 meter masih kedengeran bro. Beneran masih kedengeran. Kalau misalkan di suasana yang agak hening ya, rame-rame dikit masih kedengeran lah, sekitar 50 meteran. Terus apa lagi, motornya pakai 1104 ya, udah dibahas itu ya. Ini yang kurangnya tuh baterainya aja bro. Baterainya cukup kurang berkualitas kalau menurut Pilot Ngapak ya. Dengan spek gahar yang kayak gini dikasih baterai kayak gini tuh kayaknya kurang mumpuni banget kalau menurut Pilot Ngapak. Oke. Di sini nggak ada buku manual, sama sekali. Jadi kalau misalkan kalian yang baru beli tuh minusnya tuh ya, kalau menurut Pilot Ngapak kurangnya tuh kalau misalkan yang baru nyobain micro drone racing ya, kita nggak tahu cara main and fly-nya kayak gimana.
Jadi cara bind and fly-nya tuh hampir sama kayak, bukan hampir sama sih, sama persis kayak di full speed RC yang di BAT 100 itu yang kemarin udah di-review sama pilot ngapak. Jadi ya hampir ya sama persis cara bindingnya, cara settingnya kemarin juga udah dijelasin sama pilot ngapak ya di unboxingnya BAT 100 itu. Kalau misalkan kalian belum pernah lihat, bisa ditonton di kolom deskripsi, ntar pilot ngapak nyantumin. Kita langsung mau test fly aja bro. Ya ini ntar paling pilot ngapak nyoba LOS nya atau line of sight nya pakai baterai 3S, dan ntar nyoba di itu di FPV nya ntar kita nyoba di 2S sama 3S bro. Kita langsung check this out di lapangan aja bro. Check this out, kita ke lapangan langsung sekarang bro.